Hupadas tonggokin, hudodingkon pujionku hu Bamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holong-Mu lang targanti, goluhku marhitei daroh-Mu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale jolma, barang aha na madear ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa humbam, ai ma na mangkorjahon hasintongan ampa na mandalankon halayakon, anjaha na marparlaho ibagas toruh ni uhur i lobei ni Naibatamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na so marmula na so marujung, iparbagah Ham do marhitei Jesus Kristus Tuhannami, na berehon-Mu do hasasapan ni dousa, hapintoron pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni bennami. Sai saut ma ai bennami, sorapi Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu, ase porsaya janah totap ma hanami bani hata pakon bagah-bagah-Mu, anjaha marmalas ni uhur hanami bani goluhnami, ai parrupei do hanami bani hasonangan na sadokah ni dokahni. Amen. Bani malas ni uhurta, puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya 402 ayat 1 pakon 2. Puji ma Naibata, bai inganan na pansing in, bai paratas hamuliaonni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Parsangap ma goran-Ni, halani pambahenan-Ni ampa hagogohon-Ni. Haleluya, haleluya, parsangap Naibata. Pahat ma tarompit pe, arpang pe, irandu pakon gondang sapi pe, irik do ma saruni pe, sondang pe, sonai ampa gondang marolol pe. Puji ma, rumbuk ma Naibata ni parugas in. Sombah ma marhiteihon ni doding na lungun ijin. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni ate hubani hanami haganup jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubennami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in hubennami. Gati do hanami mardomdom, marsubil ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak hanami. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma atemu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolok, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma isasap Tuhanta dosanta. Halani ai, puji hita ma Ia, marhite doding Haleluya 149, ayat 1 pakon 2. Sai ulang. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhite Tonduy Napansing, na manaro na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata, mandoding use hita humbani Haleluya 151, ayat 1, 2 pakon 3. Pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, bani na manjalohon hata hagoluhan in, ase parsimada ma nasiam bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Hata ni Tuhan na ondos banta bani minggunta sadari on, ai ma na humbani Evangelium ni si Johannes, na tarsurat bani Johannes bindu 4, mamungkah humbani ayat 5, janah iujungi bani ayat 14, ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Jadi das ma Ia hu sada huta na i Samaria, na margoran Sikar, dohorhon juma na binere ni si Jakob bani si Josep anakni ai. Ijai do parigi si Jakob, jadi halani adong loja Jesus na mardalan ai, hundul ma Ia i lambung ni parigi ai, anjaha partonga arian ma ai. Dob ai roh ma sada boru Samaria, laho manahui bah. Jadi nini Jesus ma hubani, "Bere ham ma bangku bahmu in otik." Ia susianNi ai domma laho hu huta mamboban buha. Jadi nini boru Samaria ai ma hubani, "Mase ham halak Jahudi mangindo bah inumon hubangku, boru Samaria?" Ia halak Jahudi seng marparsaoran ai pakon halak Samaria. Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, "Ambit itanda ham sibere-bere ni Naibata ampa na mangindo bah inumon hun bamu, gabe ham ma mangindo hubani, jadi bereonNi ma bamu bah na manggoluh." Jadi nini naboru ai ma hubani, "Tuan, gari tahu-tahu seng dong bamu, anjaha bagas do parigi on, mintor hunja ma adong bamu bah na manggoluh?" Mintor banggal ma ham ase ompungta si Jakob, na mamberehon parigi on bannami? Ia do na minum hunjin, anakni ampa pinahanni. Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, "Sagala na minum humbani bah on mangulaki horahan do. Tapi na manginum bah siberehonku ai, seng horahan be ia sadokah ni dokahni. Ia bah siberehonku ai gabe bah tubuh do ai ibagas dirini, na marjulang-julang ronsi sadokah ni dokahni." Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ada sebuah pengalaman seorang misionar di Kenya yang bernama Muller. Pada waktu itu, di dalam pelayanan penginjilan yang dia lakukan di daerah terpencil, misionar Muller berupaya sekeras mungkin untuk bisa pengadaan air minum bersih. Dan suatu ketika, ketika air minumnya sudah selesai, maka diadakan acara peresmian dan semua penduduk yang ada di kampung itu datang semua berbondong-bondong. Untuk membuktikan bahwa air itu benar-benar bersih, maka Muller memutar keran dan sudah menyiapkan ember, bahkan dia langsung mengambil sebuah gelas, dia menampung dan meminum secara langsung, karena air itu sesungguhnya adalah yang dialirkan dari gunung. Semua orang bertepuk tangan, mengatakan bahwa mereka puas dan gembira karena bisa menikmati air yang sangat jernih, air yang sangat sehat. Artinya apa bagi kita? Na sihol hatahonon hu tongah-tongahta bahwa air itu sudah mengubah pola kehidupan masyarakat yang ada di situ pada waktu itu. Masyarakat yang belum terbiasa untuk hidup secara bersih, masyarakat yang belum biasa hidup untuk mandi secara baik, tapi ketika air itu sudah dialirkan, mereka bebas sepuas-puasnya untuk menggunakan airnya. Artinya sederhana, songon na isobut marhiteihon ni ambilanta on, Jesus mangkatahon hubani boru Samaria, "Au do bah hagoluhan." Artinya kita berbicara pada saat ini, ketika bagi orang percaya, bah hagoluhan itu adalah memberikan kesegaran, memberikan kebaikan, memberikan kesembuhan, bahkan memberikan yang terbaik hu tongah-tongahta. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ketika Muller dan istrinya berjuang begitu luar biasa untuk bisa menghadirkan air ini di tengah-tengah masyarakat pada waktu itu, tentu ini bukan tanpa tantangan. Tentu ini bukan berjalan dengan begitu saja. Tapi yang kita lihat bahwa Muller dan istrinya tidak peduli dengan tantangan, tapi dengan misi bahwa dengan kehadiran air ini, maka itu juga adalah implementasi simbol kehadiran Tuhan di tengah-tengah masyarakat yang mereka layani. Artinya, di dalam pelayanan mereka bukan hanya menyehatkan secara fisik, tapi mereka juga mau menyehatkan secara jasmani, rohani, bahkan na ginoran partonduyon. Dalam penginjilan kita juga age GKPS anggo idah kita mulai na sapari, ketika ada didirikan gereja, di sampingnya pasti ada sekolah, di lingkungannya itu juga pasti akan ada. Dulunya disebut BPU. Apa itu? Balai Pengobatan Umum. Sekarang mungkin kalau di samping gereja kita ada di sana puskesmas pembantu. Artinya, kalau sakit secara fisik tidak cukup hanya didoakan, perlu juga diberikan obat. Maka perlu juga sekolah setinggi-tingginya supaya bisa menjadi dokter, menjadi perawat, menjadi bidan, dan itu adalah menjadi fungsi air kehidupan na marjullak-jullak. Nah, dobkonsi ai hubani hita haganupan, kalau kita melihat bahwa aha na isobut marhitehon ni ambilanta on, perempuan Samaria sengaja datang ke sumur Yakub pada tengah hari. Dan pada waktu itu Yesus sedang keletihan di dalam perjalanan dan Yesus duduk untuk istirahat di sumur Yakub. Tapi na sihol hatahonon, sebenarnya perempuan Samaria ini adalah sesuatu yang luar biasa karena ganjil. Karena apa? Jarang dan memang diperhitungkan tidak pernah orang mengambil air pada tengah hari. Kalau tidak pagi, sore. Berarti kalau siang hari, orang akan bertanya, "Ada apa?" Tapi kita mau mengatakan bahwa kita bukan mau melihat negative thinking, tapi minimal ada dua poin yang disampaikan. Kenapa perempuan Samaria harus datang pada tengah hari? Yang pertama, bahwa perempuan Samaria, na ginoran boru Samaria, songon na isobut hita nongkan ai, sadar betul untuk menghindar cibiran daripada orang-orang masyarakat sekitar. Karena status keluarganya sudah jelas di luar daripada yang baik. Tapi diidah hita, dia tidak mau menjadi bahan ocehan sehingga dia tidak mau untuk fight. Jadi, lang ra ia gabe sumber gosip, bahasanya seperti itu. Dia menghindari untuk menjadi sumber gosip dan dia menghindari cara-cara yang tidak baik. Yang kedua, na ididah hita ijon, bahwa perempuan Samaria sudah kehilangan harga diri, termasuk untuk masyarakat sekitar. Songon na isobut hita nongkan ai, dia sudah dicibir. Maka harga diri yang sudah down, maka on ma na paling luar biasa, sehingga dia tidak berani marjumpah pakon halak na legan. Seolah-olah orang yang harga dirinya sedang down, marjumpah pakon hasoman na legan pe bagaikan berjumpa dengan singa yang meraung. Janah ai ma na ipahami Jesus marhitehon ni parjumpahan on. Maka nang ididah hita, ketika terjadi parjumpahan Jesus pakon naboru Samaria, Yesuslah yang memulai membuka komunikasi, membuka relasi, membuka percakapan. Inang, bere ham ma bangku otik bahmu in. Berikanlah saya airmu. Perempuan Samaria langsung bingung. Kamu orang Yahudi, saya orang Samaria. Antara Yahudi dan Samaria ada musuh bebuyutan mulai zaman Perjanjian Lama ketika yang terjadi peperangan Asyur. Tapi na ididah hita, Yesus sudah membuka komunikasi yang sudah dianggap musuh. Yesus menjadi teladan bagi kita untuk memulai perbincangan. Na ididah hita marhitehon ni ambilanta on. Maka boru Samaria mangkatahon bahwa, mase iparsahapkon ham ahu? Dan Yesus menjawab secara tegas, biarlah yang lalu berlalu, bahasanya kira-kira seperti itu. Tapi na ipatugah marhitehon ni ambilanta on na ididah hita, bere ham bangku bahmu in otik. Sifat na ipataridahkon Jesus na pertama adalah sifat bagaikan pengemis. Istilah ni hita, anggo mangindo tangan i toruh. Dia bagaikan pengemis yang mengatakan bahwa saya juga sedang membutuhkan air minum. Sifat na ipataridahkon Jesus, bere ham ma bangku bahmu in, berarti seolah-olah dia juga minta untuk boleh dibantu. Na paduahon sikap na ipataridahkon Jesus, bukan karena tidak tahu Jesus siapa ini sesungguhnya perempuan Samaria, tapi Yesus memang mau mengangkat harkat dan martabat naboru Samaria yang sudah dikucilkan, bahkan yang sudah hilang jati dirinya. Songon na isobut hita nongkan ai. Maka ijon ma peran ni Jesus sasintongni, benar-benar dia mau mengangkat harkat martabat setiap orang yang sudah mungkin merasa gagal, setiap orang yang sudah merasa tersaingi di tengah-tengah kehidupan ini, tapi bagi Yesus semua itu adalah menjadi sarana komunikasi untuk boleh terbuka dengan baik. Maka na ididah hita, sugari isobut Parinangon on pe nongkan ai, ai ija gak ni pargotongmu, nini Jesus, seng dong pargotongku. Dan itulah yang luar biasa. Dia jujur walaupun dia secara catatan sejarah sudah lima kali menikah. Tapi Yesus sangat mengapresiasi dengan kejujurannya. Yesus sangat mengapresiasi. Halani aha? Tarima kasih ma bani kejujuranmu ai. Justru dengan kejujurannya itulah, maka sifat pengemis na domma membuka cakrawala komunikasi nongkan ai, maka Yesus ma mengatakan, Inang, anggo iinum ham pe bah na humbani sumur ni si Jakob on, horahan do use ham. Tapi anggo minum ham humbani bah na huberehon ai, lang anjai horahan ham. Ketika saya memberikan air minum kepadamu, kamu tidak akan haus lagi. Sementara kalau orang yang minum dari sumur Jakob, dia akan haus kembali. Perempuan Samaria semakin bingung. Hunja gayungmu? Dan sumur Jakob ini sangat dalam. Tapi di situlah pengertian yang harus diberikan secara tuntas. Perempuan Samaria na marsungkun-sungkun, Jesus mangkatahon, bah siberehonku ai, ai ma bah hagoluhan na marjullak-jullak. Secara nyata bani ambilanta on bahwa seolah-olah perempuan Samaria tidak menerima apa yang dikatakan Yesus. Tapi anggo ibasa hita das hu pudi ni ambilanta on, anggo ibasa hita bani ayat 39, ibasa hanami lobei. Jadi buei ma halak Samaria na i huta ai gabe porsaya bani, halani hasaksian ni naboru ai na mangkatahon, haganup na dob hinorjahon na ipatugah hubangku. Artinya apa? Bahwa orang Samaria melalui perempuan tadi lang hanya sekedar parjumpahan, tapi dia akan menjadi percaya, bahkan menjadi saksi. Anggo isebut hita, domma dihut ia gabe penginjil, domma dihut homani ia gabe parhorja i tongah-tongah ni kebersamaan ni sidea. Sahutani ididah hita iarahkon haganupan. Maka humbani pahara on, on ma na ididah hita. Memang sejarah terus bergulir. Sejarah terus dia untuk mengukir sejarah kehidupan kita. Halani ai hubani hita haganup bapa inang, bahwa sihol ma hatahonon sebenarni bani goluh on, tanpa air bersih kita tidak bisa akan hidup. Tanpa air bersih kita akan mati. Bahkan secara dunia medis mengatakan 70% di dalam tubuh kita adalah bagian air. Dan yang kedua juga mau dikatakan, tanpa Yesus Kristus sumber hidup, maka kita juga akan mati di dalam dosa-dosa kita. Tanpa Yesus Kristus yang menjadi sumber kehidupan, maka lang dong parsoran i tongah-tongahta. Halani ai on ma na gabe malas ni uhur hu tongah-tongahta bani panorang sadari on. Yesus mengingatkan, jangan sempat ada yang kehausan di tengah-tengah kehidupan kita. Jesus paingatkon ronsi pagolpahon hu tongah-tongahta. Air hidup yang diberikan oleh Yesus, dia berfungsi minimal tiga arti. Yang pertama, dia pun berfungsi sebagai untuk menyembuhkan. Halani ai anggo adong naborita bapa inang penyakit apapun itu, baik penyakit fisik, baik juga penyakit secara psikis, maka jalo hita ma Yesus sebagai sumber kehidupan, na marjullak-jullak, na boi mambere kesegaran, bahkan na boi mambere keutuhan. Na paduahon, Yesus Kristus ketika dia adalah menjadi bah hagoluhan, maka dia berfungsi memelihara dan mendukung setiap kita. Karena apa? Ketika bah na marjullak-jullak, dia akan mengalir terus. Dia akan mencari jalannya. Itulah proses dukungan. Artinya, dia tidak akan pernah mempersulit, tapi justru dia adalah menjadi pendukung i tongah-tongah kehidupanta melalui pertolongan, melalui pekerjaan daripada Roh-Nya. Dan yang ketiga, anggo isebut hita, ketika Yesus itu menjadi air hidup, dia akan menjadi pembawa damai. Dia akan menjadi pembawa sukacita. Tentu ini bukan air bandang. Nah, kalau air bandang kita nggak perlu mendekat-dekati, kita lebih bagus menjauh. Apalagi tsunami. Tapi na disobut ijon, ai ma bah hagoluhan na marjullak-jullak. Artinya, dia akan tetap memberikan yang terbaik. Dia bagaikan mesin yang selalu memompa seperti jantung kita. Dan itulah daripada kekhususan orang percaya bahwa air kehidupan itu sama dan serupa dengan detik jantung yang senantiasa memompa kehidupan kita. Maka berbahagialah setiap orang yang tidak pernah kehausan, karena Yesus adalah menjadi sumber kehidupan di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Ketika Tuhan sudah menunjukkan jalan, bahkan menunjukkan cara terbaik, bagaimana kami harus boleh membuka komunikasi bagi saudara kami yang sedang terluka, bagi saudara kami yang sedang mengalami kehancuran di dalam kehidupan ini. Ketika Yesus memposisikan diri sebagai pengemis yang meminta air kepada perempuan Samaria, tapi sesungguhnya itu adalah suatu metode yang sangat mulia untuk memberikan hikmah hubani haganup halak na porsaya. Maka sonai ma homani hanami bani panorang on, ipaingat Ham, ase ulang adong hanami na sompat horahan. Horahan secara pargoluhon, horahan secara partonduyon, halani domma roh Ham na mambere bah hagoluhan, na mambere kesegaran i tongah-tongah ni pargoluhonnami. Ase bobai Ham hanami i tongah-tongah ni pardalanan ni kehidupan yang banyak dengan dinamika-dinamika, sehingga pambobaion na humbamu, ijai ma tongon tubuh pangarapan, ijai ma tongon tubuh semangat untuk saling menghargai, untuk saling marsihormatan, untuk saling marsipatunggungan. Ase ondos hubamu ma haganup pagori ni kuriamu, mulai humbani dakdanaknami na maposo, orang tua, bapa pakon inang, niombahnami na dohor na daoh, kawahkon Ham haganup sidea, ase bani haganup niombahnami na sedang berjuang, bahkan na sedang bertarung untuk menata kehidupan yang terbaik, Ham ma totapkon ma na gabe sipambobai, curahkan roh hikmat, ase boi sidea homani menyikapi situasi i tongah-tongah ni kehidupan on. Holong Ham Bapa, age hubani hinaholongannami, haganup kuriamu, na jumpahan pasu-pasu, na jumpahan malas ni uhur bani saminggu on, Ham ma tongtong homa na paingatkon, Ham do bonar sumber ni pasu-pasu na manongtong, ase hot janah marpangunsandean hubamu, halani Ham do tongon bah hagoluhan na mambere kesegaran na terbaik hubannami. Sonai homa na marulang tahun, ulang tahun pertambahan umur, ulang tahun perkawinan, Ham tongtong homa na gabe sipambobai untuk menuntun perjalanan ni kehidupannami, bere Ham uhur pakon hikmah, ase totap hanami marruji-ruji, totap hanami setia bani na mambalosi Ham. Age hubani hasoman orang tuanami, na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jonara boru, age hubani Bapa Gading, kawahkon Ham sidea, age dohot keluarga na merawat, na mendampingi sidea, biarlah haganup situasi, bahkan age ronsi haganup keluarga, menjadi bah hagoluhan ma hubani orang tuanami on, ase papodaskon sidea mengalami pemulihan, papodaskon sidea mengalami kekuatan i tongah-tongah ni perawatan na sedang terjadi. Holong Ham Tuhan, bani haganupan rencana, bani haganupan sura-suranami, Ham ma tongtong homa na mangurupi ronsi na pasautkon in, sehingga rencana i tongah-tongah ni kuriamu boi tongon ipasaut hanami domu hubani harosuhmu. Amen. Paima iondoskon hita hagalanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korintia ayat 7 mangkatahon, ganup ma na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai haholongi Naibata do halak na marmalas ni uhur mambere. Amen. Sonari patumpu hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Ham Tuhan Naibata parkuasa anjaha na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibotoh hanami do, bahasa sirsir do Ham manangihon tonggonami, marimbang hasirsironnami martonggo, anjaha bere Ham ma lobih humbani na pinangindonami. Useihon Ham ma hubannami habayakon ni idop ni uhurMu, anjaha marpangulaki ma Ham, mangidah hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Layakkon Ham ma hubannami sagala hadearon na humbani Jesus Kristus, Raja ni kuria in, na dob pasadahon sagala na porsaya marhitei Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Shalom, selamat Minggu padua puluhkon dob Trinitatis. Horas ma hubanta ganup.